sadonyo. Mudah-mudahan wabah COVID-19 maleko habis. Kita bisa pulang kampung kasadonyo. Ambo akan melakukan Minang Maimbau. Raso nyokam buang den tinggal kini Maimbau Rana Minang Manan Tirang Rantau pulanglah dulu. On berang rantau janganlah Minang Maimbau selalu membawa pasang tua rang rantau pulanglah baang dangalah Minang Maimbau. Adae awak di Minang kita punya adae istiadat punya nini aman banget kok orang-orang tahu kampung bawa orang nang tahu jo adae. Terima kasih. Raso nyokam buang den tinggal kini Maimbau Rana Minang Manan Tirang Rantau pulanglah dulu. On berang rantau janganlah Minang Maimbau selalu membawa pasang tua rang rantau